Ыран ирхи ултӑ сехетрен пуҫласа Шупашкарта пӗр талӑк шыв пулмасть. Ҫакӑ хӗллехи тапхӑра хатӗрленнипе ҫыхӑннӑ. Шывпа тивӗҫтерекен предприятири ӗҫсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Хулана шыв паракан станцире пӗр кану вӑхӑчӗ те ҫук. Кунта ир пуҫласа каҫчен ӗҫ вӗрет. Хӑватлӑ насуссем талӑкра вӑтамран 110 пин тонна шыв Атӑлтан илеҫҫӗ. Станци ӗҫне ҫак пӳлӗмре асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла кунти 6 пин вольт напряжени килсе тӑракан электричество тытӑмне ҫӗннипе улӑштарнӑ. Халӗ шыв пӑрӑхӗсемпе тӗрлӗ оборудование ҫӗнетме палӑртнӑ. Юсав халех пуҫланнӑ. Атӑлтан килекен шыв ҫак пӗр метр сарлакӑш пӑрӑхсем тӑрӑх уҫласа тасатакан станцие юхса каять. Ҫакӑн евӗр камерӑсем вара кунта виҫҫӗ. Вӗсене 1969 ҫултах тунӑ. Унтанпа пӗрре те улӑштарман. Тӗл-тӗл кӑна юсакаланӑ. Тутӑхса ҫӳхелнӗ май шӑтса пыракан тимӗре халӗ ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Пӑрӑхсенчи шыв пусӑмӗ сакӑр ытла атмосфера. Ҫавӑнпа та кивӗ хатӗрсене улӑштармасан хуть те хӑш вӑхӑтра та авари тавраш тухма пултарать. Юсав вара шыв чармасӑр тума май ҫук. Халӗ кунта шӑпах хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӗҫ нумай пухӑнса кайнӑ. Кивелнӗ трубасене улӑштармалла, авариллӗ участоксене улӑштармалла, чармалли оборудованине, смесительсене тасататпӑр, тӗрлӗрен реагент оборудованисене тасататпӑр, задвижка, вӗсене тоже улӑштармалла, вӗсене улӑштаратпӑр, станцине хӗлле ӗҫлеме хатӗрлетпӗр. Шыв пама чарнӑ вӑхӑтра кунта пӗтӗмпе 50 ытла ӗҫ тума палӑртнӑ. Станцире тӑрӑшакансем вырсарни ирчченех вӑй хурӗҫ. Хулара пурӑнакансем вара паян каҫпах шыв хатӗрлесе хӑварма пултараҫҫӗ. Резервуар пичкисенче тепӗр 60 пин тонна шыв пулать. Ӑна ҫӑкӑр завочӗсемпе ытти предприятисене Дорекспа Водоканал пӗрлешӳ машинисем турттарӗҫ. Пушар тухас пулсан та ҫак шывпах усӑ курӗҫ. Ытла пысӑк чӑрмавсемех пулмалла мар теҫҫӗ станци ӗҫченӗсем. Юлашки хут талӑкӗпех шыв чарни 4 ҫул каялла пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.